Uff, ke porta hem ta doloi lo. Na, hok pe chui dam thai ave ma. Current do ta hang ok siang lo ho. Ne jirpo anjo karsi tovar along chui dam rong ban. Tono siang. Lapu matik lo. Jirpo chong anjo karpo. Hello. Oh, chong ho. Is, kopilo kali lo ho. Hem dobur hak lo ti. Chui dam rong na tovar lo. Kurang jong chui rong ha tovar. Bus stand along he. Chok bo. Oh, tu, tu, tu. Pamai dei ta vang lo. Prap tu nang inglem tik tik long dak ateng nang. Ai, tu, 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 tu. Vang serang dei nama vang pini. Uff, dah mati lo lah ta. Lake laso amonit ke inglem tik pulo ke. Non anta vangvelang. Noi tip ko nang saline check sop non. Hello. Thak so sala non ta chetar telam ko. Paltu lo kane. Vang serang ore inut pen padur ekule yu. Pi air kam noi klem re rani. Vang serang. Pi air kam noi kane hana hang pasek re ke ho. Nang ton ser bom nita kan der chota. Ington je te inut pen panghong ralem pen vang oi pu vang vere le. Hem kam dokok lo, nasi vang le re le. Non ta tamar jese vang ke. Dan li tikon nang ke. Tamkar sarju, tamkar ju ke chat le nang ke. Tam long ke. Ta, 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 cholo ho. Babu re na, ye kam la leng thana. Tha kam da dile tiko hem ke dobur hak ongsi. Current ta ave kok phang ok ongsi dak tumon chidu hinang pulo. Thut pulo pol lama to an nge ha pat sik un jete. Oi sa, oi sa, chanta nang girlfriend me chingki bom lang ma ko. Oh, chingki bom lang, pi pulo. Eh, thang pata kali, chingki bom lang ma phuti ko. Chingki lo, ta le avek lo. Nesi lang do dara lo, tangka kehang le ke thekor seta. Lang dor lim lo neke. Pacho bai re ma ko, parni sitar lo sosina tangka nai pi piti ma. Niar julo. Ini nila tiko. Cheso lo. Iko non lom le. Pinso atum ta chepare seni ho. Arloso atum pinso ke pacho dun re ali ave. Pinso arloso kecho thengni chino. Ahok na puta. Kalang lason ne. Seta iko. Nang girlfriend aphan pidano ko chok ma. Ama har dano kelang sama. Kopili lo ho. Kopili lo ho kali ne an nang dok chini ma. Ikon ta chinghon ong dele. Oh, cham tangte nang ye. DSLR nang ingpu nang tiko. Tangka do upu bo. Na tangka ma. Hem ta hang longle ko bang ke aning pak si nangthi le. Ante nang DSLR i vik ma ko. Avelo phai lake. Nening dok nening kehang. Nai son ne. Ha, bihek pen kari hormu lo ko. DSLR long te neke girlfriend aphan diary puji ko neke. Eh, lason ma. Non lason si. Padok le nang pulo. Pilo ko pulang ding le basi mutur ke. Eh, kali tangta kali. Ante ne son amang than te choi ma ko, sorry. Kopi alam lo ma ko. Nang apu DSLR le long te. Girlfriend diary bui mati ko. Ke pilo. Lasi ho arjuno. Nang girlfriend mang ne hanang pi tano. Anke DSLR nang aphan ne tangka nang bardun pu chok bo. Ha? Ahok lo he? Ahok lo tiko. Koson lo ho. Chelardun dete. Lapu mati lo ne DSLR ke long si nang ho. Girlfriend ke mo phi ta long bom le. Matha ding reno chok ma chok ke ma ho. Chok lo ko. Te ne girlfriend nang en chingki det po pialo ma. Oh, nang girlfriend aphan ta ning dok pik tiko. Lapusi melo ko ante ne girlfriend nang en ta ne. Nephan bang DSLR nam tangka pi ne. Churing ko en pi ning ko anta. Iko la an beli nang pi mu tio. Mo an, mo an en ne lo. Ta ta chok lo ante. Pini pen ke. Girlfriend ke, nang girlfriend lo de. Sita isi lang dolang. Kopi alam lo ho. Neke poisa nangpidetpo, sita nang girlfriend aphan ma lo pakroi bage. Nang veli. He, mathang na ti, ne girlfriend ma ke ne patok let po, mathang ne lo. To, de choklo. Ne poisa en nangpo non. Anke nang, non girlfriend aphan ra, than de. To, chok, en nang de. Nang dak pini ke luchit pusa la, kadang girlfriend nangthidun airport. Pini ke nang palu dei ti. Kor pa praptik la, biso aphan. Hello. Oh, baby. Pilo? Oh, dak vang tha ho, ne sora matha dot si chek nangphan he. Non ma vang si rak ho. Dei, vang pram dei, vang phine nama. Ta. Chongho, nang la pini lupo sala, ne girlfriend banghini ne thidan la. Ah, kopilo ne hana ham cigarette ke ho? Nang kehang me pa cigarette lo ti darling ho. E samdi mesen lo ne lo. Kopi abidi nama? Nang DSLR pen photo chotha ingtung o bom yong te. Oh, chotha ingtung lo. Ipa lo na bom ma. So alam si nang hang lo ti. Nijirpo chongho hedi, nangphan ning dokpik tang ho. Ke, nephan mang DSLR nangpipo, nangphan mang la cherai det to pusi nephan hepu. Oh, nang la DSLR chone si nephan nangripo pulo bo? Thalang ke baby ho, arju pame ta he. Alam nangji pleng pedet lang le. Tangte ningje non. Anke itum laphan palu dana. Nang non ako DSLR longle ako, nang ning dok son chikrong on. Chingki en dana, hoptai si bak chingkilo pulote. Ano tengke break tang oi, anke itum chingki thu te nang chok. Eh, lason ma. Chok ante thangke. Nalon te nang ke. Non vangpo. Nihong chona da. Kevanglo. Tangte. Oh, chongho nangle alo. Oh, nangle alo ko, koson lo, ne kam ho, success lo ma? Baby, ne pen thala mati, itum chingki nanglo po. Hapul chingki ne ho. Nangphan mate neke, tangka si thilang chinilo bo. Pini bang break up. Sarthe, nephan chekakri he. Eh, lasi nangphan nang break ma? Nang tilut te. Ne dolang mati ho, ne ha chingki rong, ne long tangka do-olo. Eh, kalang ma? Ante itum chingki rong an. Dan de damnang da. Da, damnang. Thank you, bro. Bye, Sarthe. Damlo. Oi, ta bye. Kalo, poisa ke ante ho? He, poisa he. Poisa dolo tiko. Mo nangpipo de. Eh, pu chingki am de lang ho. Oi, phaltu ri. Phak ke sala. Nangpalu tet le nang phong ta. Non ne girlfriend longle. DSLR longle. Char samse. Lasi komari nangtum ta jirpo chipi ta chipi pame ning kali, la nang jirpo ason ke cheplang ple jirpo cheralo. To, pini la nangchoklo de. La channel damde aphrang la akimi lang pulote channel subscribe kang pen tha. Lapen video jongsi lang mesen mate like tha, share tha. Lapen chokche adim an comment along pachini non. Tata, bye bye. Next video along chetong nang de ho. Ne ta latum aphan pachingki longle ta arplung anti lang ho.